Cukuru ya Tharaka Technical and Vocational College, cukuru iria yambirirwe mwakene jwa 2019, nithiritwe igikurukira mathina kathumba. Kuringana na aritwa amwe na arimu ba cukuru iji, kagitene karia bakwaraniria na andiki betu ba nteto, ni bethirite bakiromba Rais William Ruto gutigira na kuingia jama ja mawirane na nkuruki gutetheria cukuru iji nikenda ikethirwa igiita na mbere. Nkuruki, kagitene karia rais erigiri gukinya ndene ya kaunti ya Tharaka kuuma ntuku ya ruju, cukuru iji ni bethirite bakimuromba gutigira na kumiethia National Polytechnic na kinya kubatetheria kugura mbasi. Ndagara Waiguna na riboti iu. Tharaka Technical and Vocational College yarugurirwe tariki 13 mweri wa 1 mwanka wa 2019 i Rais William Ruto kagita karari munini wa rais. Anga aritwa baria bakuthomera cukuru ino bakugwata ripoti Rais William Ruto nagite gicigo mbunge kia Tharaka ntugu ya Nchuma, na mono akiriungira cukuru ya Tharaka University iria iri akubi nabo kinya bo bakiujurwa i gikeno. Ikwithirwa mwambiria cukuru ino uria Rais William Ruto nagite karibu nabo. Anga bakiromba Rais William Ruto gukurukira cukuru ino. Na ningeomba tu kwa heshima, kama inawezekana, our president apitie hapa Tharaka Technical, akuje pia akitusalimia. Tumefurahia sana vile tumesikia anakuja huku. Nakuomba kwa heshima, upitie hapa Tharaka Tech, si mbali sana, na actually tutafurahia sisi kama student from Tharaka Technical and Vocation College. Tharaka Technical is also just 0.5 kilometers from Tharaka University. So we are kindly requesting so that whenever you are passing, please, welcome so much Tharaka TVC visitors also. Igwa riria bokiritie kaju kwira Rais William Ruto kuuma kurugara cukuru ino, baingi baria bakurukagira agi bethiritwe bakirutha bwega na namba ya cukuru ino no akaithiite na mbere kwongereka. Araboritie Rais William Ruto uria bakugweta tawe mwene cukuru ino, kubaraithiria na kubetithia nkathi gutuika National Polytechnic. Batariganirwe kinyi kumwira nontu tayari bari na bantu gwaka hostels iria bagucigweta ta affordable housing, kubatengera kigina bakirwe nikenda bona bantu a kumama. I would like to remind you that you are the founder of this school, this institution. Again, as the father of the TVET institution, we are kindly requesting that Tharaka TVC has produced muchly so many engineers, so they might be considered in job creation. Remember the pioneers of the CDACC. We are privileged that you diverted the learning program from the KNEC program to the TVET Act. Actually, it is really doing good. So we are requesting Mr. President, just remember all those and we will highly appreciate. Kama vile constitution ya Kenya inasema ya 2010, every county lazima ikuwe na National Polytechnic. Tharaka Nithi County haina National Polytechnic hata moja. Sisi tungeomba kama wanafunzi wa Tharaka Technical, kama inawezekana, tupewe charter ya kukuwa National Poly. Hii shule ni yako, tunaomba utusupport na mambo itakuwa sawa sawa. Pia kama wanafunzi tutafurahia sana tukipata support kutoka kwako, na we will be very, very, very happy. Alafu kitu kingine bado, hii shule yetu ni kubwa but so far hakuna hostels. So tunaomba utupe pesa ya kujenga, na tunajua we ni yule mtu wa kusema na kutenda. Tunajua utatupea hadi tutashukuru sana. Amwe na irasi bitakugana, ibagukurukira kinyamara kagita ka michetho kana kuthi benchmarking kiri institution iria cingi. Aga bakiririkania Rais William Ruto kauaga na kubairaga kubagurira mbasi ya cukuru. Hapa tumekuwa na population mingi, ikifika wakati wengine wanaenda kusoma nje, tunakuwa na mashida sana. Hatuna gari za kutubeba kutupeleka industrial areas, na tungeomba atusupport vile alipromise bus, tunatarajia akuja na positive, na akuja na positive answers kuhusu bus ya Tharaka Technical kama inawezekana. Tumepitia changamoto mingi sana, haswa kwenda kwa shughuli either za drama, kwenda athletics, games, kwa kimasomo tena, kwenda kufanya benchmarking shule zingine. Tumepitia wakati mgumu sana. Sometimes tunaenda na basi ya secondary school, tunaambiwa tumeenda na basi ya yellow. Sisi kama wachezaji wa football, mostly tunaumianga sana tukienda sport, of which even our principal ana struggle a lot kupata bus. So ile kitu ningeomba mheshimiwa, tafadhali ukikuja tukuje na bus, and if it will not be possible, tunaomba bado positive feedback from you. Hata kama si saa hii, we are waiting. We are just reminding you of what you promised us last year. You promised us a school bus, and we are still having hope that it is still in your mind. Kuuma gicigo mbunge kia Tharaka, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara. Waiguna.